Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca, iya memang napessue pole ku Lisa Ridwan Channel. Ya, mamuareki pada engka maneng napabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala dalle mannennungeng, tentunna ridi maneng sininna sessurekku engkae marengkalinga maneng ku Lisa Ridwan Channel 65 di versi baca-baca, versi baca-baca iya memang napessue pole ku Lisa Ridwan Channel. Na de' to lupa iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Iya, tentunna pura nabagikan ku Facebookna, like, share i, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Buat pendatang baru yang baru menonton di Lisa Ridwan Channel, jangan lupa tekan subscribe, like, dan share my channel kami. Dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas dukungan Anda semua. Dan buat sessurekku iya maneng engkae maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, informasi untuk sininna sessurekku, iyatu baca-baca atau versi baca-baca, tasawuf versi baca-baca pole ku Lisa Ridwan Channel 65 akan kami upload pada hari Senin dan juga hari Kamis kalau ada kesempatan sessureng. Nasaba ero dua wettu ku mettoro ya-upload. Jadi buat penggemar tasawuf versi baca-baca, tunggu mulai dari hari Senin dan hari Kamis kami akan upload baca-baca dua kali dalam seminggu. Buat sessurekku, pasti mata jari teppetta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najajingi telah baca-baca sessureng-sureng. Buat sessurekku iya eloe massumbang ku Lisa Ridwan Channel, iya, saya ucapkan dulu minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya, nasaba iwenni malleppai tauwe, jadi mamuareki pada engka manekki, iya, sadampa-dampengeng sessureng. Nasengnge tae mohon maaf lahir dan batin. Mamuareki ku engka ada tappasala, dampa-dampeng sessureng. Nasaba wettu leppereng metto sessureng. Buat sessurekku, iyaro engka maneng bergabung ku Lisa Ridwan Channel, iya, yang mau menjadi donatur kembali di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, nasaba ero pura massumbangi wenni, iya, pura mani salurkan sumbangatta sessureng lao ri, iya, iya maneng mapperluangngi, nasaba ada terkumpul kemarin hampir 700.000. Saya ucapkan banyak terima kasih sudah bersumbang ke Lisa Ridwan Channel, mamuareki pada engka maneng napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namassolo pada wae dalleta, malleppi-leppi naweddikki pemeng massumbang ku Lisa Ridwan Channel. Mamuare mabbarakka naridoi pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi untuk, iya, yang mau masuk di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, ya, salurkan bantuan Anda di nomor rekening yang kami gunakan, Bank BRI atas nama Lili Susanti di 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng, 48810101365653 7. Jadi mamuare sininna sumbangatta iya pura takiring ku Lisa Ridwan Channel sessureng, barakka lao ridi maneng, namalleppi-leppi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba keikhlasatta maneng. Ku engkasi sessurengnge baca-baca lo passurekki, jadi ku pasti mata jari teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba pole ku tommi tu Puangnge nengka telae najajingki telae baca-baca sessureng. Namuni aga sessureng, nakko de' tappasanre lao ri Puangnge, de' nulle najajingki telae baca-baca, nasaba pole ku mettommi tu nengka telae ajajingeng. Iya hede baca-baca lo walakki sessurengnge, rupa-rupanna cenning rarae, mega to sessuretta naklokki ijokka supaya makanja-kanjaki naita tauwe nakku untuk urane, nakku makkunrai supaya macantik-cantikki, maccahaya rupatta, toli malolo punangita tauwe, kennaki nasaba pole ku tappata makanja metto sessureng. Jadi iya tosi baca-baca sessureng lo walakki, iyanatu tellu cenning rara sessureng. Jadi mamuareki pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Iya pertama sessureng asenna cenning rara mappatudang. Mamuareki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tata cara sessureng. Tatarek nappase takke tellu, nappa tasseppungeng paccappureng lao ri pale limatta, nappa tabaca sessureng makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Siri-siri cappa matammu upatudang, umakanja pada uleng maccaya tapana Nabi Yusuf ri watakkaleku, cenning ati makkitae makanja tappaku, nasseddingi pakkita kummuita cahayana kummagaretta, saba pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi ku makkunrai pake sessureng, de' nakkeda magaretta, macantik koro tapau. Iya, tentunna. Jadi pakkoli paimeng sessureng, makkeda bacana sessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. Siri-siri cappa matammu, upatudang umakanja pada uleng maccaya tappana Nabi Yusuf ri watakkaleku, cenning ati makkitae makanja tappaku, nasseddingi pakkita kummuita cahaya kummagaretta." Nakku makkunrai makkeda tosi macantik, saba' pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka' la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi, iyanaro sessureng untuk cenning rara pertamae, riasengnge cenning rara mappatudang. Iyatosi cenning rara keduae, iyanatu cenning rara silibiningeng. Enra sebba cenning rara silibiningeng, nakko nita kita pappana nyamenna nasedding ku silibiningeng tene, tetap pada sessureng makkutosiro. Carana pada muannae, ya tarik napas tiga kali, pura taseppung ri pale'ta, nappa tabaca pemeng sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Cahaya langit tappa maccaya silibiningeng, tappa nurung maccahaya anyamengenna tau silibiningengnge, nyameng pappojinna tau makkitae lao ria. Cahaya Ali Fatimah masseddi ri watakkaleku, cahaya mata, cahaya tubuh, cahaya pakkita. Iya maccahaya makanja naita tau makkitae, barakka' la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi upakkoling pemeng sessureng baca-bacana mamuare'ki napabbarakka' pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Cahaya langit tappa maccaya silibiningeng, tappa nurung maccahaya anyamengenna tau silibiningeng, nyameng pappojinna tau makkitae lao ria. Cahaya Ali Fatimah masseddi ri watakkaleku, cahaya mata, cahaya tubuh, cahaya pakkita, iya maccahaya makanja naita tau makkitae, barakka' la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyanaro sessureng, yang riasengnge cenning rara silibiningeng. Jadi, iya ketellue, tentunna cenning rara ketellue, iyanaritu cenning rara asaureng. Tenrasa asaureng sessureng, iya sinemmi taki asaureng nasedding nyawana, nasaba idi mani makanja naita. Nasaba pabbarakka' pole kutoma Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba harus ki mappasanre. Tata carana sessureng ipake, ye pada monna e pertamae, ye tatar nappasa takketellu nappa tasseppung ri pale'ta, nappa tabaca sessureng. Napura tabaca matu, taggosor ri tappata atau ri watakkaleta. Makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Cenning rara makkarara lao ri pakkitanna tau makkitae. Sau nyawa, sau pakkita, iya'mi makanja ri lalenna pakkita, sau asaureng, nataro cahaya Ali Fatimah maddibola ri watakkaleku. Amin ya rabbal alamin, barakka' la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi upakkoling pemeng baca-bacana sessureng, makkeda bacana, Bismillahirrahmanirrahim. Cenning rara maggarara lao ri pakkitanna tau makkitae, sau nyawa, sau pakkita, iya'mi makanja ri laleng pakkita. Sau asaureng nataro cahaya Ali Fatimah maddibola ri watakkaleku. Amin ya rabbal alamin, barakka' la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng tellu baca-baca, iya pura walakki mamuare'i mabbarakka' tentunna lao ri idi maneng, pole ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole ku tomi tu Puang naulle jaji sessureng. Buat sessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jadi aja tallupa sessureng, jadi makkutana maki, esso aga pi nessu, iya, ko baca-baca sessureng, esso Aseneng siba esso Kammisi. Iyaro wettunna, tapi kalau ada kendala dan ada juga segala hal, iya tentunna biasanya esso Juma, tapi nasaba engka mettono wettunna hari Senin siba hari Kamis. Jadi pecinta baca-bacae silahkan di situ waktunya. Iye, de' tawallupai sininna sessurekku, iyaro pura maneng ma-subscribe, iya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Iyaro pura massumbangnge, lebih-lebih, iye, saya ucapkan banyak terima kasih nasaba keiklasanta lao massumbang ku Lisa Ridwan Channel, nengka maneng makkeguna ri sessuretta mapperluangngi. Dan tentunna buat sessurekku iya maneng kai maneng marengkalinga, iya dampa-dampa ki sessureng, nasaba weddikki sedampa-dampa makkukkue, nasaba nappai wettu alleppereng, iye iwenni'na alleppereng, selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin, nakkeda tai minal aidin wal faizin. Saya ucapkan, iya, selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah, tentunya minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, kami keluarga besar Lisa Ridwan Channel mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Dan tentunya buat sessurekku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan selamat, ya, bertemu kembali dan berpisah juga, karena tidak ada pertemuan pasti ada perpisahan. Dan saya juga selaku admin mello dampa ka maraja sessureng, aku engka ada tappa salah dampa-dampaki nasaba ada kelebihan, ada kekurangan, nasaba to biasa mettommi, kalau ada kehilapan dan kesalahan, addampa-dampa ka sessureng, nasaba to biasa tommaiya. Dan ada paccappureng pole ku iya selaku admin, mappammula cappa gemme lao tu cappa ajeta, mappammula cappa Aja latu capa gemme'ta, melo dampengka maraja sessureng ku kada tappa salah atau tappa lengo nasaba lila metto mi pake maccurita. Saya selaku admin meminta maaf sebesar-besarnya sebagai ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.